Team Eco Estonia kuulub neiule, kellel on juba modelli kogemus ja iludusvõistluste kogemus ja selle rahvusvaheline võistlus, kuhu nüüd seda, mis Team Eco Estonia toimub juba Egiptuses detsembri kuus ja kuupäevad on teada ja see, mis Team Eco International võistlus on toimumas ÜRO egiidial ja eko, meie maa ekoloogiline seisund on hästi õrn ja abras ja see võistlus just paneb neid valmistama ette ja midagi tegema reaalselt oma ekoloogilise, oma maa ekoloogilise nagu keskkonna jaoks. Ja me mõtlesime žüriiga ja otsustasime, et selleks peab olema kogenud neiu ja Diana Jakobson. Teile kuulub siis see tiitel ja suur au esindada Eestit rahvusvahelisel võistlusel. Ja siis krooniku juurde kuuluvad ka kõrvarengad ja muidugi õrnad Eesti pärased lilled. Aplaus!